Merhaba arkadaşlar. Bugün size iPhone'da telefonumuza zil ses müziği nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle melofania.com diye bir site var. Bu siteye giriyoruz ve zil sesi yapmak istediğimiz müziği upload ediyoruz. Ben bir tane şarkı indirmiştim. Bunu upload edelim. Upload ortalama 1-2 dakika sürüyor. Buradan herhangi bir 40 saniyeyi seçiyoruz. Kafamıza göre istediğiniz yeri seçin. Buradan ses müziğini de arttırabilirsiniz. Fakat çok arttırmayın. Telefonda aşırı ses yapıyor. Hoparlöre zarar verebilir. Daha sonra herhangi bir 40 saniye aralığını seçtikten sonra Create Ringtone diyoruz. Daha sonra Get Ringtone diyoruz. Bu işliyor. Evet, işlemesi bitti. Biz iPhone'a yaptığımız için iPhone'da uzantısı M4R olması gerekiyor zil ses tonunun. Buna basıp indiriyoruz. Arkadaşlar indirdi. Buradan açıyoruz. Daha sonra burada müzikler bölümü var. Burada menüyü düzenle diyoruz. Ve ses tonları klik olması gerekiyor. Daha sonra bitti diyoruz. Ve ses tonlarına geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada hiçbir şarkı yok. Bu indirdiğimizi alıp buraya atıyoruz. Daha sonra burada telefon simgesi var arkadaşlar. Telefon simgesine tıklıyoruz. Burada ses tonlar var. Ses tonlarına geliyoruz. Seçilen ses tonları diyoruz. Vima'yı indirdiğimi görüyorum. Bunu uygula dedikten sonra artık telefonunuzda ses bölümünde bu şarkıyı görebiliriz. Yapacaklarınız bu kadar. Ortalama 1 dakika içinde bitirirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.